Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Nang milang, happy birthday. Hinaot nga magkita pa ta sa daghang panahon. Magkuyog ta. Og daghang patang umaabot nga katawa. Dili ta palopig sa atuhang mga sakit. Hunahuna-o nato nga musukol patag daghang bingbang ng milang. Pero pangpaok ra imuha ng milang ha. Ako musukol pa ng milang. Basta mukamang pa. Bitaw ng milang. Enjoy your birthday bisag wala ko diha. My heart is always with you. O tingbon lang nato inig uli na ko puhon. Okay nang milang. I wish you always in a good health and more birthday to come. Love you and see you soon.